Паян пушар хуралӗн кунӗ. Ӑна йӗркеленӗренпе кӑҫал 370 ҫул ҫитет. 1649 ҫулта Алексей Михайлович патша кӑларнӑ хушура пушар хуралӗнче тӑракансен тивӗҫне палӑртнӑ тата ҫулӑма сӳнтермелли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Уява халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарта Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви тата театр Хӑрушлӑхсӑр ачалӑхшӑн акци ирттерчӗҫ. Хӗрлӗ автанран мӗнле сыхланмалла тата ҫулӑм сӳнтермелли хатӗрпе мӗнле усӑ курмалла? Ҫак ансат йӗркесене кӗҫӗн классенче вӗренекенсене пушар хуралӗн ветеранӗ Василий Нягин ӑнлантарса пачӗ. Тӗрлӗ пӑтӑрмахра хӑйсене тытма пӗлни ачасемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем ӗнтӗ ҫак пушаран пултӑр тесе шӑрпӑкпа ан выляччӑр, утюгсене хӑйсем ҫеҫ ан тытчӑр, газовый приборсемпе ӗҫлеме пӗлччӗр, ӗҫлеме мар ӗнтӗ, сыхланма пӗлччӗр. Вӗсем пӑртак ӳссе ҫитсессӗн, паллах, ҫак пирӗн пурнӑҫра пӗтӗмпе пӗлмелле. Халех паян пӗлсе ӳссессӗн, паллах, ҫак пушар тухас хӑрушӑ сахалланса пырать. Пушар тухсассӑн та ҫакӑ вилес ҫынсем сахалланса пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗ умӗнчи лаптӑкра ҫӑлавҫӑсем ачасене тӗрлӗ техникӑпа паллаштарчӗҫ. Чылайӑшӗ пушар машинине ҫывӑхра пӗрре те курман. Ҫавӑнпа та вӗсем хаваспах хӑватлӑ техника рульне ҫавӑрттарчӗҫ, шалти мӗнпур хатӗре кӑсӑкланса тытса пӑхрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах теприсем асфальта пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӳкерчӗксемпе илемлетрӗҫ. Театрӑн иккӗмӗш хутӗнче тӗрлӗ вӑйӑ лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Вӗсенче викторинӑсем, конкурссем иртрӗҫ. Ачасем унсӑр пуҫне пушар хуралӗнче ӗҫлекенсен тумне тӑхӑнса пӑхрӗҫ. Ҫулӑма хирӗҫ кӗрешекенсен ятарлӑ костюма 20 ҫеккунтра тӑхӑнмалла. Вӑхӑтра ӗлкӗреймерӗҫ пулин те хӑйсене чӑн-чӑн ҫӑлавҫӑсем пек туйма пултарчӗҫ вӗренекенсем. Противогаз, дозиметр, рентгенометр. Акцие хутшӑнакансене уйрӑмах тӗрлӗ хатӗрпе паллаштаракан курав кӑсӑклантарчӗ. Ҫавӑн пекех ачасене шыв хӗрринчи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илтерчӗҫ, путакана мӗнле ҫӑлмаллине каласа пачӗҫ. Кунтах Неопалимая купина конкурса ярса панӑ ӗҫсен куравне йӗркеленӗ. Кашни ҫул унта хутшӑнакансен шучӗ ӳссех пырать. Неопалимая купина конкурс иртсе пирӗн ҫулталӑкӗпех иртет вӑл. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви тата ВДПО специалисчӗсем ирттереҫҫӗ ӑна. Ҫак конкурса ку ҫул 2000 ытла ача хутшӑннӑ. Тӗрлӗ районсенчен, хамӑр республикӑран ӗнтӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ поделкӑсем хӑйсен аллисемпе тунӑ япаласене ярса панӑ. Чӑнах та, поделкисем питӗ тӗрлӗ. Машинӑсем те пур, пушарнӑйсем те пур, ҫыхнӑ та, ҫыпӑҫтарнӑ та, тем те туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Чи пултаруллисене сцена ҫинче наградӑларӗҫ. Мала тухнисем Чӑваш Ен чысне Мускавра хӳтӗлӗҫ. Шел пулин те, кӑҫал пушарта Ҫӗнӗ Шупашкарти икӗ пӗчӗк ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем пулмалла мар палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ҫавӑнпа та ачасене хӑрушсӑрлӑх пирки аса илтерсех тӑмалла. Ҫулӑм тухсан пытанмалла мар, инкек вырӑнӗнчен тарма тӑрӑшмалла. Кӗҫӗннисене пӑрахса хӑварма юрамасть. Ашшӗ-амӑшӗн питӗ тимлӗ пулмалли вара каламасӑрах паллӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.